Knatimsenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango enga obostarani gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Shillong NEHU-o LLM dakgipa chatro saksako Garo jatoni ine uienba sakgni Khasi manderang bilong be·e dokaha. Bilsi 12 ong·gipa student-ko gitok rasote so·ote galaha. Cheristerfield Thangkhiew-ko so·otgiparangko bichal ka·kuja dipetna dakgrikangkugen ine parakata. Tura songjinmao ramarang namsrangjaengani gimin neng·nikaniko chagrongenga. 124 NCRPF dolrang program-ko ong·atangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. August 13 tarik Robibar walni 11 bajimango uina man·gijagipa sakgni Khasi manderang Shillongni NEHU campus-o napenba chatro saksa jean LLM-ko poraienggipa Chisak R Marakko Garo jatoni ine uienba bilong be·e doke satenba saknataha. Koborna parakatani gitade, bang·a A·chik jatrangan jerangan Shillongni NEHU-o poraiengachim uamang pangnan uina man·gijagipa wilwilao donggipa dengue dakgiparangchi ka·mikkenataniko man·rongengachim. Iarangni bidingo police station-o FIR-koba ka·ahachim, indiba iani gimin jean FIR-ko ka·ahachim, dingtang dingtang dake FIR ka·giminko ra·galpilchina NEHU-ko chalaienggiparang aro hostel-ko nitimgipaoni kingking sinjetaniko dakskaenga. Ia dengue dakgipa dolrangan jatgnini gisepo bobil ong·atna gita kamko ka·giparang ong·engani koborna parakataha. Indimangba da·alona kingking government official saksaba ia obostarangni gimin hostel-ona nirokna gita re·baa dongkuja. Je somoiba ia dengue dakgipa dolrang hostel-ona re·bae ka·mikkenatnaba donga ine uano donge poraienggipa A·chik chatro chatrirangna jadrenganirang ong·skaenga. NEHU campus-o maming chel·chakaniko on·ani mamingba chol dongjaengani gimin, je somoioba ia namgijagipa manderang aro dengue dakgipa dolrang nape namjabatgipa obostarangko ong·atjana gita chel·chakgipa dolrangko ia biapona aro sambajolni biaprangona watatna nangchongmotenga. Indakgipa obostarang NEHU campus-o ian skanggipa changna ong·enga ong·ja, indiba batanggimin skang salrangomangba indakgipa obostarang ong·baengachim, indiba a·dok sorkari da·alona kingkingba NEHU campus-o donggiparangna mamingkoba ja·ku de·ani dongjachim. Uni gimin indakgipa a·sel obostarango darang jatkoba mikkang nitiani gri, dosi donggipa manderangko rim·enba sastiona ra·bana nangchongmota. Assam a·dokni Cachar district-o donggipa skul hostel-o bilsi 12san ong·kuenggipa saksa student-ni manggisiko man·aha. Indake ong·on sianggipa mandeni gitokko rasote donakosa skulni skigipa Robibar salo nikaiahani koborna parakataha. Ia a·sel Dholai constituency-ni ning·o donggipa Lolaipurni French Nagar minggipa songo ong·ahani parakataha. Indake misilgipa koborrangko man·soani ja·man Cacharni SP a·sel ong·chakram biapona re·ange niaha aro maimancha a·sel ong·ahachim uko name ma·sina gita am·sandianiko dakna a·bachengatengaha. Sak 20mangni gita sianggipani apsan porai rimskaba dol rimskarangkoba ia obostani gimin sing·sandina gita police dolrang rimangaha. Indake ong·engon ia obosta maini gimin indake ong·aha, ukode name tale uikujaengani parakataha. Indakenba sianggipa mandeni be·eno maiba mata bu·ani dak dagi ong·anirang dongama dongja, uko tale ma·sina man·na gita Silchar Medical College aro Hospital-ona manggisiko porikka ka·e nina gita watataha. Skul hostel-o indakgipa a·sel ong·ahani gimin skulo aro French Nagar songjolo da·o iana jadrenganirang ong·tokengahani koborna parakataha. Hamintir National Liberation Council-ni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhiew-ko police-rangni so·ote galani mijal Robibar salo bilsi 2 gapaha. Indiba uni noktangni manderang da·onan kakket bichalko man·kujaengani parakataha. Koborna parakatani gitade, Cheristerfield Thangkhiew-ko 2021 bilsini August 13 tariko police-rang uni nokona re·ange chadrapenba uko so·ote galaha. Indakenba Cheristerfield Thangkhiew-ni siani salo uni noktangni manderang Lomalio donggipa Church of God-ni gopramona re·ange uko mande ra·been baksa pulrangko done mande ra·pilskaniko dakangaha. Cheristerfield Thangkhiew-ni noktang baksana dingtang dingtang dolrang aro uni noktangna chakpaenggipa manderangba dongpaaha. Cheristerfield Thangkhiew-ko so·otani bidingo uni jonggipa Granary Starfield Thangkhiew-ni koborna parakatani gitade, uamang kakket bichalko man·kuja skal dakgrikangkugen ine parakataha. Uamangni dabianirangko sorkari knachakjawane ma·siani gimin, uamang iani bidingo CBI inquiry-ko dakchina gita High Court-ona re·angaha ineba Granary parakataha. Granary-ni parakatani gitade, uni adatang Cheristerfield Thangkhiew-ko so·otna gita sawa ge·etaniko on·aha. Uko uamang ma·sina nangnikengani giminsa ia a·selni bidingo CBI inquiry-ko dakchina dabienganiba parakataha. Justice T Vaiphei-ni dilanichi Inquiry Commission-ni sandie man·aniko uamang chu·ongnikachim. Indiba Inquiry Commission-ni ku·patianirang gita sorkari ja·ku de·jaengani gimin uamang kusi ong·gijani kattarangko parakataha. Re·anggipa 2021 bilsio HNLC Bobildolni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhiuko rim·na gita police-rang uni nokko chadrapeanio police-rangni chanchiningija aro nangana bate bilko jakkale ja·ku de·ahani a·selsa Cheristerfield Thangkhiuko sina gita nangaha ineba Justice T Vaiphei ni inquiry report-o parakatahachim. HNLC Bobildolni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhiuko police-rangni pringwalni 3 bajio rim·na re·anganiara chanchiningija kam ka·aniko mesokani ong·aha aro police-rang bilko nangana bate jakkaljagenchimode uko siaona sokatjawachim ine ia a·selni bidingo inquiry dakgipa commission-ni report-o parakaha. Cheristerfield Thangkhiuni nokko chadrapegipa police dol konta 2 mangna sengkuenba seng·bana on·chenge, sianggipa mande aro uni noktangni kutturirangchi tear gas grenade-ko goatgenchimode nokni manderangko ong·katchina dratgnokchim aro unode Cheristerfield Thangkhiuko altuen rim·na man·genchim aro uni noktangni gipin manderangnaba naljokaniko on·na man·genchim ineba inquiry commission-ni report-o parakaha. Tura songjinmako re·pakenggipa NH 51 ramani a·kiloko chirang skakpile dongenggipa ramani obostarangko nike Turani adita manderang neng·nikanirangko chagrongenga ine koborna parakataha. Tura jilani adita biaprang jekai Rongkon, Spring Hills, Hawakhana aro gipin jolrango ramarango dal·a chona a·kilokrang bang·engahani gimin uarangko jako ra·enggipa department-rangko niroke tarie on·china gitaba parakataha. India a·songo 2021 bilsio ramao a·kilokrangni gimin ming 3625 a·selba obostarang ong·aha. Apsan daken 2020 bilsioba ming 3564 a·selrangkoba chagrongaha. Rama namgijani a·sel chona dal·a garirangna bilongen neng·nikanirangko ra·baa aro dal·a a·sel obostarangonaba sokatronga ine janapataha. Tura songjinmao songdongenggipa manderang ramarangni namgijani a·sel obostarangko chagrongna nangjana gita manderang PWD dolko ia ramarangko niroke tarie on·pachina didiatan baksa mol·molani kattarangko aganangaha. Meri Mitti Mere Desh program-ko West Garo Hills a·jani 124 NCRPF dolrang Tura Balonggreo ong·atenba adita bol pangrangkoba ge·jolangaha. Koborna parakatani gitade ia program-ko ong·atani miksonganiara India a·songni jakgitel ong·aoni chang 76gipa Azadi Ka Amrit Mahotsav-o pangchake ong·atangaha ine parakataha. Indakenba CRPF-ni sipairang, uamangni noktangni manderang, dilgiparang aro chatro chatrirangba ia program-o dongpaebako rangtokaha. Indakenba 124 BN CRPF-ni Commandant Pramod Kumar Singh jaktangchi de·gatchu bol bi·sako ge·angaha aro mikkangchi tangsekgipa a·gilsak ong·atnaba bak ra·enggipa sakantikon didiangaha. An·chingni ma·gitcham pagitchamrangni nama bewalko ja·rike bol wa·ako ripingna aro chadamberangna uiatna jedakode mikkangchiba mamung neng·nikanirangko chagrongna gita nangjawa ine ua ku·patianiko on·angaha. Ia program-ko ong·atanio bite nanggipa bolrang jekai te·gatchu, chambu, nim aro komilarangko ge·angaha. Program-ko ong·atani miksonganiara chatro chatrirang, ma·a-parang aro wilwilao donggipa manderangna bol wa·ani gamchataniko mikrakataniko on·na gita dakangaha ineba koborna parakataha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.